Qangarsuaaniilli inuit kalaallit naggueqatigullu arfanniartarsimapput. Itsarnisarsiut uppernarsinikuuaat inuit nunarsuup avannaarsuani najugallit ukiut 4500 Kristusi sioqqullugu inuusut arfanniartarsimasut. Arferilli anginerit Kalaallit Nunaanni ukioq 700 900-llu missaani piniarneqartalerput. Imarsiutit pitsanngoriartortinneqarneri ilutigalugit. Allatut aamma isiginiarneqarsinnaavoq una kultur allanngortorujussuunikuuvoq, soorlu arfanniarnermut tunngasoq. Kulturitsinni immaqa uaniinneruvoq massakkut neqitortarnerput. Immaqa sungiusimagatsigu neqi, arferup neqaa, taava puisillu neqaa assigiinngitsutigut, soorlu utoqqartagut oqartarput, kalaalimineq pinngitsoorsinnaanngilarput taanna kulturitsinni. Ullutsinni arfanniarneq qanga periutsininngarnit allaaneroqaaq. Taamaakkaluartoq arferup neqaanik mattaanillu nerineq suli ileqqoraarput. Qangaanerusoq arfanniartoqassatillugu nunaqqataasut tamarmik malinnaasarput. Ullutsinni inuit amerlasuut arfanniarnermik periutsinik ilisimasaqanngillat. Arferit taama angitigisut soorlu 22 meterit missaanni ilaatigut angissusillit ilaanni pisarisarigut. Taama angitigisut ilaanni nusuttarput annertoorujussuarmik imaluunniit sakkortoorujussuarmik ima ulorianartigisinnaavoq angallatip atortuinik allaat ima sipitallugit nusutsisinnaallutik. Tamanna tassa imaat maleruanngikkaanni allat aallartarput silissusissaa 20 millimeter minnerpaamik ukiut kingulliit atorpusaalersoq taanna tunngavigalugu. Taava tassa taamatut kapporliuilluni iluamik toqunartoqarnagu puaasigut uummataatigut imaluunniit tartuisigut eqqunngikkaanni ilaanni nusuttaraat. Assut pissanganartarpoq soorunami sukkut kappua kappulluarsimassanersoq kapineraat. Taavalu tassa ilaatigut ataasereerajuttaraluaqisoq kisianni ilaannikkut soorunami. Aamma nukariuneq. Aamma igeriallaqqissorsuuvoq taamatut periutsit atuunneri assigiinngitsut atortarput. Tigaulluusaarniaraangatta. Tassa Nuup kitaani avannaani Fyllas Bank, Soqqusa Bankillu akornanni. Niaqunnguna paakkumini. Tassa taamatut inuit nasittarfimmiittut taanna aammalu qaavani angallatip pilerinartorsuaq piniagassaq taanna. Aamma allup orninnerani pissangarrattarput. Taakkua qipoqqarpaalussuit aamma tassa aqqutaani sumi tamaani ersertarami imaluunniit naammattoortaratsigit tassa piniaqqusaanngitsorsuit pilerinaraluaqalutik. Ukiut 20, 21-ssaat ingerlavut 85-iminngaanniit maannakkumut tassa attoqqusaanatik. Siorna imaluunniit upernaaq manna imaattoq. Ataatsimeersuarnerup WWF-imi qanoq iliuuseqarniarneq tullerukkaluartoq. Tassa tikaagulliusaat imaannaanngitsuugami aamma piniarniarlugit. Taamatut takulluni ilaatigut qularnanngilaq ajoraluartoq. Kisianni tassa aamma imaq, sila imaq apeqqutaasaqigami. Ilaanni manissorsuusarpoq imaq taamatut piniarniarnermi. Ja, taama silagikkaluartillugu aamma ilaannikkut uniorneq ajornarneq ajoraat. Kisianni tassa periutsit assigiinngitsut atorlugit ilaanni imarluttorsuusoq silagikkaluaqaluni imaq aalagaluartoq pisaqarfigisarparput soorlu uani erniinnannguaq. Filmi assilinerani ersinngikkaluartoq kisianni igerpallani tassani tusaasinnaavoq filmi imaattoq. Angallatit aappaaninngaanniit Assilineqarnerani. Imaq ulorianartorujussuugami taamatut soorlu amoornermi ingammik ataasereerisimalluni ataata igittarnera qanoq ilikkarnikuulluaramiummat tassa. Tupinnaqaaq allunaasamunnga tamakkua 18-20 millimeter ninngusassusia. Tassa kaluserniarnermi aajuna. Tarpiisa nuillattaarnerani tassa toorusarlutik kalutissat piareersarnerat taama isikkoqartarpoq. Taavalu qulaqqeerneq ajornaqigami aatsaat kalutissaq tassa sarpiinut ungaqqullugu ataatungaani immamiittut iluatigut tassa ungaqqukkaanni aatsaat taavalu angallamik tunniullugu taanna kalutissaq tassa aatsaat qulaqqeerneq ajornarneq ajorpoq. Pissanganartorujussuusarpoq taamatut kaluserniarnermi arfeq. Soorlu uani ersilerpoq aajuna aquani. Tamakku kalutigut tassa suli arlalinnik pilersorniarsarivoq. Taamaalillugu qulaqqeerniavillugu timmut aallarunnissaanut piareernissaa. Taamatut imaq aalatillugu pissanganarnerpaasartoq oqaatigereerpara. Tassa pisaq qulaqqiissagaanni aallartartoq qamutillu saavatungaani taanna imusimasartoq. Atasinnaassanersoq uani qujanartorujussuarmik tassa atanikuuvoq. Pisaralugulu timmut aallaruttariaqalernerat nalliliivippoq massakkut. Angallatip aqua takusinnaavarsi atikaulliusaa sarpiisa sileqatigigaa. Tassa arfeq una 20 meterit missaani inularluuluunniit takissuseqarunarpoq. Tassa angallat namminneq 16,1 meteriuvoq. Taavalu takissusersuaq uuma tassa metererpaaluunniit sinnerlugu angallatip. Taamatut aallarukkaanni tassa nuannersoq soorunami aamma pilerinartorsuugami, inoqaterpassuit allatut immaqa eqqarsarsinnaagaluarput kisianni niagaralugit qanoq taamatut pisaqarluni nuannertigisoq. Timmullu aallarullugu tassa. Suliassat annertooq tulleruttarput. Timmut aallarunnerani tassa tulleruttarpoq. Qamareernerup kingorna, aammalu pisaqarnerup kingorna, inuttat eqqissisimaartariaqalernerat tulliuttarmat tonnit marluk missaanni pilattariaqarpoq. Ulloq unnuallu marluk amerlanerpaatigut atortarput. Sininnasi. Tassa allatut ajornartumik ilai soorlu qasuallaarsimasut soorunami imatut suliinnavissinnaannginnami sutorfissaq aamma apeqqutaalertarami soorunami nukissamik piniaqqilluni ilaa. Ilaanni aanngaalaartoqartarpoq halv timeluunniit tassa sivisunerpaaq immaqa en time. Arfeq pissartumik aalissuugami piaarnerpaamik soorunami tamanna annertunersaat piaarneqartariaqarpara. Ajornanngipput silalu apeqqutaalluni qanoq innersoq. Taava taamaaligaangat tassa assallatseqqaarlugu illuatungaa aamma pisariaqartarami. Suna tamarmi apeqqutinngortarpoq ilua tamaat annaassinnaassanerput kisianni tassa aamma apeqqutaalluni soorlu uteqattaaraluarpakka sila imarlugit. Aamma ulukkaangagu aamma avalitseqqeqqaarlugu assallutinnerani ilaanni amoqqittarpoq. Tikaagulliusaat piaraajunnaaraangamik 25 meterinik takissuseqalersinnaasarput, 50-60 tonsillu missaannik oqimaassuseqarneqartarlutik. Tikaagullinniat malinnaaffigissagatsigu atagu takoriartigu. Tikaagulliit piaraajunnaaraangamik 7 meterit 10 meterillu akornanni takissuseqalertarput, 10 tonsillu tungaanut oqimaassuseqalersinnaallutik. Kangaamiunukarpugut tikaagullinniat malillugit eqqissisimaaqquinnarpaatigut Kangaamiut avataa qatsorsiillugu. Unnuaagaluarpalluunniit aallariataarsinnaagatta. Namminneq angallat piareersarpaat. Aqaguani ullaakkut Kangaamiut kangerluata iluani tikaagullimmik takusoqarsimavoq. Ajunngitsornikuuvoq. Tamassuutiginikuugatsigu. Ilummut. Ilummut takusassarsiugaluarpara. Nutaamilluinnaq sunganeruvoq. Sunganeruvoq. Atsugasuk samungassagaluarpugut kaajussavarput. Samarsuugaluarput. Kiisa tamarmi qinnaani. Qamagaluaratta ulloq taanna qipoqqaq kisiat takuarput. Aali pisaqarpiaq. Maani, maani. Kangaamiut karrani. Unnuttoq Kangaamiunut apuuppugut, qatsornissaa utaqqiinnartariaqarparput. Aarimmi ullaassakkut tallimanut aallariasaarpugut avataa qatsoriartulersimammat. 3 timit angalareerluta tikaagulleqarfiusumut apuuppugut. Qamutilik piareeqqavoq, eqqarput tikaagulleqartoq nalunngilarput. Amisut, amisut! Amisut, aana tungaatigut! Tikaagullinniat Tuukkaq katariaannaasoq malugileramikku alleruatigut angallammut pitunnialerpaat. Arferit toqugaangamik ilaat pullallartarput ilai kivillutik. Tikaagullik una kivimmat sivisuumik singernersiuserniarsaraat. Singernersiuseqqaarluguli aallarussinnnaavaat. Sukalaarsiuk. Sukalaar una. Assut, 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 tamanngua. Soorunami aappassarssioqqaassaaq. Ajo. Sumut. Ha? Neriuppunga. Tuukkaartaanut taanngimmat. Imoqqissaanngikkaanni ilattaaq. Tuukkaartaat aallarnerput. Tikikaagullik aappassarsiutigalugu Ole pernarnialerpoq. Aleq imusaa amippasikkaluarpoq, ninngusuupilussuuvorli. Issaa. Tassa issaava. Nalinginnaavoq patronit qammutiliup qaartartua orsussarlu angallatip piginnittuanit akilerneqartarneri. Inuttat tikaagulliup nalingata 50 procentia avittarpaat, tikaagullik 7-8 meterinik missaanik takissusilik inuinnarnut tunigaanni 60.000 kroner missaata tungaanut naleqartarpoq. Tunitsivimmulli tunigaanni 30.000 kroner missaanik naleqassalluni. Pisaqarniarneq qanoq sivisutigissanersoq silap aalajangertarpaa. Mallileraluttuinnarmat Ole ulloq taanna pernanngitsoorpoq. Tikaagullinnikut pilakkiartulerput, Uluffilli ilaquttani Kangaamiunut aqqusaaqqaassavai. Kangaamiuni inuit paasereersimavaat tikaagullittoqarsimasoq. Ilaat pilanneqarfissaanut apuutereersimapput, allallu aatsaat alapernaapput. Tikaagullik pujortuleeqqamut pitullugu nunamut amunialerpaat. Pituutaa kittorarpat inunnik igerujussisinnaammat tamatta ungasillivarput. Ilaqutariit aggiasut ikiuuttut isiginnaartullu kikkarianik taasarpaat. Taakkua tikaagulliup niaquata singerneratalu mattaanik neqaanillu pisarput. Ai. Pilapput unnukkut qulinngulernerata tungaanut. Kikkariakaasut tulimaavata neqaanik aamma pisarput. Tassa neqi najungasuiniittoq, tassagooq neqaata mamornersaata ilaat. Tikagulliup neqaa mattaalu Nuummi tuniniarniarpaat.